Mano. Conductor de la hormigonera ha sido trasladado en una unidad de emergencias Castilla y León 112 hasta el complejo hospitalario. ¡Madre de Dios! La madre que lo traía. Bueno, pues estábamos. Don Miyagi, corran con Don Miyagi. ¡Gracias!
Sigur aztán fogja megköszönni most így írt. Húzd be! Húzd be! Húzd be! Here goes the fiery up the ladder. Oi! Oh! Oi! Fucking hell! Hey, he's going down, he's going down! He's going down! He's going down! He's going down! Patrícia, tem mais que dar. Vai, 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 vai,